Ыр каҫ пултӑр. Тӳрӗ эфирта Чӑваш Ен, студире Владимир Тимофеев. Акӑ мӗн ҫинчен пӗлтерӗпӗр ку кӑларӑмра. Ҫурхи пӑр ултавлӑ. Ҫӑлавҫӑсем шыв ҫинче инкек пуласран асӑрхаттараҫҫӗ. Кивӗ йывӑҫ ҫурт вырӑнне ҫӗннине хӑпартаҫҫӗ. Етӗрне районӗнче ырӑ ҫынсем пулӑшнипе чиркӳ тӑваҫҫӗ. Пӗр ӗмӗрте хӑйӗн ҫивӗчлӗхне ҫухатман Чӑваш академи драма театрӗнче хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн пьесӑна тепӗр хут лартнӑ. Чӑваш Республикин ҫӗнӗ прокурор Василий Пословский кандидатурине паян Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем ырларӗҫ. Ҫӗнӗ пуҫлӑхпа Раҫҫей тӗп прокуратурин Атӑл округӗнчи управлени пуҫлӑхӗ Андрей Юмшанов паллаштарчӗ. Василий Пословский Адыгей Республикин прокурорӗ пулнӑ. Ку ӗҫре вӑл 30 ытла ҫул тӑрӑшать. Стажертан пуҫласа прокурора ҫитнӗ. Ӑста, ҫирӗп ыйтакан тӳрӗ кӑмӑллӑ ертӳҫӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем Василий Пословский кандидатурине пӗр саслӑ пулса ырларӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн сӑмахӗнче Чӑваш правительстви йӗрке хуралӗн органӗсемпе, прокуратурӑпа, обществӑлла организацисемпе килӗштерсе ӗҫленине палӑртрӗ. Республикӑра коррупцие хирӗҫ татӑклӑ кӗрешнине каларӗ. Михаил Игнатьев депутатсене ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас ыйтупа тачӑрах ӗҫлемелле терӗ. Кӑҫал программӑна вӗҫлеме Чӑваш Ене 300 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Специалистсем асӑрхаттарнӑ пекех кӑҫал пӗвесемпе юханшывсем хӗл ыйхинчен иртерех вӑранӗҫ. Республикӑн кӑнтӑр енче пӑр хускалнӑ. Ҫавӑн пекех Шупашкар ГЭСӗ ҫывӑхӗнче те Атӑлра шыв тухнӑ. Пулӑҫсене вара нимӗн те хӑратмасть тейӗн. Вӗсене халӗ те пӑр ҫинче курма пулать. Атӑлта куллен вуншар ҫын вӑлта ярса ларать. Ҫӗрлехи сивӗпе кӑштах хытма ӗлкӗрнӗ пӑр кӑнтӑрлахи хӗвелпе хӑвӑрт ирӗлет, ҫӑмӑллӑнах арканма пултарать. Пирӗн юхан шывсенче айккипе уже шыв тухма пуҫларӗ ӗнтӗ. Хӗлле пӑхсассӑн пӑр ҫине вӑл кӑвак тӗслӗ, ҫирӗп пӑрпа курӑнать вӑл. Ун ҫине пуссассӑн пӑр ҫурӑлас умӗн вӑл сасӑ кӑларать. А ҫуркуннехи пӑр вӑл шорӑ тӗслӗ уже. И ун ҫине урапа пуссассӑн нимле сасӑ та пулмасть. Ним сасӑсӑр ан ӳкетӗн анчах. Ҫак кунсенче уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗпе вӗрентекенсен тимлӗ пулмалла. Ачасене ҫурхи пӑр инкек патне илсе ҫитернине, ун ҫинче выляма юраманнине ҫирӗп асӑрхаттармалла. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, халӗ ГЭС ҫывӑхӗнчи Атӑл пӑрӗ уйрӑмах хӑрушӑ. Ҫавна шута илсе канмалли кунсенче унта ҫӑлавҫӑсем дежурство йӗркелӗҫ, ҫапах та кашни кӳлӗ юханшыв патӗнче хурал тӑраймӗҫ. Ҫавӑнпа харпӑр хӑйӗн асӑрхануллӑ пулмалла. Енчен те инкеке лексен чи пӗлтерӗшли ҫухалса каймалла мар. Шыва кӗрсе ӳксессӗн те пӑр айне кайсассӑн ҫын хуна алара тытмалла. Ан ӳкнӗ вырӑнта алсене сарса хурмалла та аялла шалла кайма пулмалла ан пултӑр ӗнтӗ. Юнашар ҫынсем пулмасассӑн мӗнле те пулсан тапӑшса хунах тухмалла ӗнтӗ ҫавӑнтан. Инкек пулса тухсассӑн пӑр ҫинче, ҫуркуннехи пӑр ҫинче ҫӑлавҫӑсем хатӗр пулӑшма килмешкӗн. Вӗсен телефонӗ 01 килти телефонтан, 101 мобильнӑй телефонтан шӑнкӑравлама пулать. Ыран пирӗн ҫӗршывра Раҫҫейпе Крым Республики пӗрлешнине уявлаҫҫӗ. Ҫак историлле утӑма 3 ҫул каялла референдум ирттерсе тунӑ. 2014 ҫултах Крым тата Чӑваш Республикисем суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культура енӗсемпе килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калаҫса татӑлнӑччӗ. Паянхи кун тӗлне икӗ регион мӗнле ҫитӗнӳсем тунӑ? Тӗплӗнрех Леонид Петров тишкерӗвӗнче. Крым Республикипе Чӑваш Енри 10 ытла предприяти суту-илӳ тӑвать. Пирӗн патран ытларах электротехника хатӗрӗсене ӑсатаҫҫӗ. Электрошкафсем, тӗрлӗ реле, управлени тытӑмӗ, подстанцисен автоматики тата ытти те. Ҫавӑн пекех пирӗн предприятисем Крым энергокӗперне тума хутшӑннӑ. Ҫынсене ҫутӑпа васкавлӑн тивӗҫтерес тӗллевпе ЭКРА компани сахал мар вӑй хучӗ. Пӗрлешӳ кӑҫал та унта тӑрӑшать, пӗлтерчӗ республикӑн экономика аталанӑвӗн министрӗ Владимир Аврелькин. Ҫавӑн пекех Крыма Чӑваш Енре туса кӑларнӑ лента, шнур, хими продукцийӗ ӑсатаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫурутравра пылак ҫимӗҫе, тӗрлӗ техникӑна, спорт хатӗрӗсене хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул. Пирӗн Чӑваш Республикинче ӗҫлекен нумай предприятисен пуҫлӑхӗсем, паллах, нумай Чӑваш министерстви, экономика министерствипе, эп хам ӗҫленипе, паллаштарнипе пӗр-пӗрне уже суда пуҫларӗҫ хӑйӗн продукцийӗсене Крыма, Севастополе. Крыма сутрӗҫ ял хуҫалӑх оборудование, щебень перерабатывающее оборудование. Крымри шкулсенче Чӑваш Енре туса кӑларнӑ кухньӑсемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Продукципе тивӗҫтернипе пӗрлех пирӗн регион унти бизнесменсене, ял хуҫалӑх предприятийӗсене пенси службине сӗнӳ-канаш парса пулӑшать. Крым Республикипе Севастополь хулин спорт командисем тӑтӑшах Чӑваш Енре иртекен ӑмӑртусене хутшӑнаҫҫӗ. Культура енӗпе те ҫыхӑнусем кунран-кун ҫирӗпленеҫҫӗ. Сӑмахран, Крымри пиротехниксем Шупашкарта иртнӗ фейерверксен фестивальне хутшӑннӑ. Кӑҫал та вӗсем пирӗн тӑрӑха тепӗр хут ҫитме кӑмӑл тунӑ. Иртнӗ ҫул вара ҫурутравра пӗрремӗш хут пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ иртнӗ. Уява ентешсем 19 регионтан пухӑннӑ. Ҫамрӑксен театрӗн кӗмӗл тумлӑ ҫар спектакльти чӑваш пикисен, чӑваш хӗрарӑмӗсен йывӑр кун-ҫулне кӑтартса паракан сыпӑксене илсе эпир ҫав сценарине тунӑ чухне усӑ куртӑмӑр. Акатуй питӗ вӑйлӑ иртсе кайрӗ. Хӑть темле пулсассӑн та Акатуй вӑл ҫумӑра чӗнни ҫапла вӗт-ха. Ҫумӑрӗ чӑннипех те пулчӗ, вӑйлӑ ҫумӑр, анчах та эпир хӑраса тӑмарӑмӑр. Экскурсине кайсассӑн тинӗс ҫинче хамӑр карапсене курса ҫӳрерӗмӗр. Вӗсем унта мӗнле вӑрҫӑсем пулса иртнӗ унта, мӗнле нуша витӗр тухнӑ вӗсем веҫ каласа параҫҫӗ. Ыйтатпӑр, эсир Российӑна куҫнишӗн мӗн тумастӑр-и, кӑмӑлсӑр мар-и тесе ыйтатпӑр экскурси ирттерекен килӗнчен. Эпир хавас, эпир ҫав тери телейлӗ теҫҫӗ. Вырӑнти ҫынсене Акатуй питӗ килӗшнӗ. Хӑшӗ-пӗри чӑваш сӑмахӗсене те вӗренме ӗлкӗрнӗ. Уява тухатпӑр-и, урама тухатпӑр-и, эпир чӑвашсем тенине ӑнланнӑ, пӗтӗм Любимовка поселокӗ тӑрӑх саланнӑ вӑл хыпар. Вара чӑвашла калаҫма вӗреннӗ ачисем тата килер, тата килер теҫҫӗ. Мӗскер калаҫать ку ача? И, чӑвашла калаҫать иккен ку ача. Виҫӗ ҫул каялла Крымра чӑваш автономине йӗркелесе янӑ. Вӑл пирӗн республикӑран тухнӑ 4000 ҫынна пӗрлештерет. Кӗске вӑхӑтра пысӑк ӗҫ тунине кура икӗ регион хушшинчи туслӑх малашне тата ҫирӗпленессе шантарсах калама пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Наталья Егорова, Константин Козлов. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама. Ун хыҫҫӑн Етӗрнесене камсем чиркӳ тума пулӑшни тата Чӑваш академи драма театрӗнче 100 ҫул каяллах лартнӑ спектакле тепӗр хут чӗртсе тӑратни пирки тӗплӗнрех каласа кӑтартӑпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Весь март в магазине «Управдом» на ламинат «Костелло» скидка до 25%. У нас огромный выбор линолеума, ламината, паркета и дверей. Приходите. Проспект Мира, 4. Наш сайт чебоксары.управдом.ком. Сывлӑх сунатӑп. Ҫанталӑкпа Егор Алексеев паллаштарать. Программӑн генеральнӑй партнерӗ «Управдом» лавкка. Пуш уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче республикӑра ӑмӑр ҫанталӑк пулать. Ҫил кӑнтӑр енчен ҫеккунтра 4 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кӑнтӑрла республикӑра 2-4, Шупашкарта 3 градус ӑшӑ. Атмосфера пусӑмӗ 750 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 80% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Дентамед профессиллӗ стоматологи. Ҫанталӑка сӑнасах тӑр, сывӑ юлӑр. Знаете, где живет настоящая зубная фея? В профессиональной стоматологии «Дентамед». Не верите в сказку? Тогда поверьте в ультрасовременные технологии, опыт и личную ответственность профессионалов. И это не сказка. Есть же еврочехол! Подойдет на любой диван, кресло, приятный на ощупь. Защитит от грязи, от когтей животных и от других обстоятельств. Еврочехол – вот наше решение. Весеннее обновление коллекции. Скидка до 40%. Гедемина Старанда. Имперский русский балет представляет 28 марта на сцене филармонии заслуженный артист России в балете «Дон Кихот». Летний ресторан «Палуба» принимает заказы на свадьбы и банкеты. Телефон 22 86 08. Внимание, акция! Закажите свадьбу на палубе до 25 апреля и получите чайный и десертный стол в подарок. С 16 по 22 марта. Сырный продукт деревенский 249,90. Молоко «Добрая буренка» 39,90. В магазинах низких цен «Победа». Чебоксары, бульвар Эгерский 40, Карла Маркса 47А. В ТСС Авто выгода до 50 тысяч рублей на автомобиле «Лифан» 2017 года с ПТС. Подробности по телефону 257 60 50. Долгожданное гастрольное турне популярного юмористического дуэта «Новые русские бабки» на сцене ДК тракторостроителей 28 марта. Справки 380208 и на kconcert.ru. Они встречают вас у порога. Они ценят все. Вашу заботу или просто вовремя насыпанный корм. Наши братья меньшие делают мир добрее. Первая ветеринарная круглосуточная клиника «Четыре лапы» поможет сохранить здоровье ваших питомцев. Все виды ветеринарных услуг, а при необходимости и выезд врача на дом. Звоните 38 32 03. Событие года! 17 марта у ТРЦ Мегамолл. Африканские пантеры, макаки-канатоходцы, танцующие пони, гигантские собаки и многое другое. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Етӗрне районӗнчи Чаканар ялӗнче нимелле чиркӳ тума пуҫланӑ. Ку тӑрӑхра пурӑнакансем чан сасси янранине тахҫанах илтмен. Турӑ ҫуртне хута ярас ӗҫ епле пынипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Тӑватӑ ҫул каялла Чаканар ялӗнче хӗрлӗ автан алхаснӑ. Пушарта йывӑҫ чиркӳ ҫунса кӗлленнӗ. 18-мӗш ӗмӗрте халӑх укҫи-тенкипе лартнӑскер регион шайӗнчи культура палӑкӗ шутланнӑ. Юлашки ҫулсенче вӑл ӗҫлемен. Ялти ҫынсем ӑна юсаса хута яма ӗмӗтленнӗ, ӗҫе те пуҫӑннӑ. Анчах пушара пула вӗҫне ҫитереймен. Ҫавах чаканарсем алӑ усман, кивӗ чиркӳ вырӑнӗнче ҫӗнӗ ҫурт тума пуҫланӑ. Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава пилленипе никӗсне 2014 ҫулхи кӗркунне хунӑ. Ҫак Чаканарти чиркӳ тӑвассине пирӗн Куликов Александр Николаевич пуҫарса янӑ. Шел те, ҫынни пирӗн вӑхӑтсӑр пӗлтӗр вилсе кайса. Ҫавӑнпа та вӑл питӗ ҫак чиркӗве туса пӗтерессишӗн питӗ тӑрӑшнӑ. Вӑл ҫак храмра пирӗн чиркӳре пӗрремӗш староста пулнӑ. Халӗ вара пирӗн ҫак ӗҫе малалла ял старости Сергей Петрович Шарапов тӑрӑшать. Унпа пӗрле ял тӑрӑхӗн депутачӗ Николай Михайлович Алексеев пӗрле хытӑ тӑрӑшаҫҫӗ. Халӑха пуҫтарӑнма вырӑн пултӑр тесе малтанах пӗчӗк ҫурт лартнӑ. Кунта канмалли кунсенче тата кӗҫнерникун кӗлӗ вулаҫҫӗ. Халӗ чиркӳ тӑвакансем валли те пӳрт хӑпартаҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва вӗҫне ҫитерессе ял халӑхӗ куҫ пек кӗтет. Кашни хӑйӗн тӳпине хывать. Пулӑшатпӑр. Ҫав кирпӗчсене илсе килсен пулӑшатма та хам та килкелесе кам апат пӗҫерсе килсе парать кунта ӗҫлекенсене. Пулӑшаҫҫӗ, каласа никам та отказываться тумаҫҫӗ. Кунта пирӗн яланах чиркӳ пулса ҫынсене кирлӗ. Укҫа-тенкӗпе пулӑшакансем те пур. Сӑмахран, Мускав ҫынни чиркӗвӗн ҫавра тӑррисене хатӗрлеме хутшӑннӑ. Вӗсене ҫывӑх вӑхӑтра вырнаҫтарӗҫ. Ҫветтуй Николай ячӗпе лартакан чиркӳ пилӗк тӑрӑллӑ, икӗ престоллӑ пулӗ. Чан ҫапмалли вырӑна та тума палӑртнӑ. Кӑҫал хута ярасшӑн эпир. Ну, пире ҫак чиркӗве малалла хута яма ял район администрацийӗ те пулӑшать. Эпир хамӑр та тӑрӑшатпӑр пӗрле. Ял халӑхӗ те пӗрле тӑрӑшать тесен те юрать. Ял халӑхӗ тӑрӑшмасан йывӑртарах пулать тесе шутлатпӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Александр Яковлев. Чӑваш академи драма театрӗнче паян черетлӗ премьера Александр Островский пьеси тӑрӑх «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» ҫӗнӗрен лартнӑ спектакле кӑтартаҫҫӗ. Ӑна Наталья Сергеева режиссер хатӗрленӗ. Постановкӑн хӑш-пӗр вӑрттӑнлӑхӗсене Алексей Енейкин корреспондент уҫӑмлатать. Ҫитес ҫул Чӑваш драма театрӗ 100 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Чаплӑ уяв умӗн артистсем халӑх валли хӑйне евӗрлӗ пысӑк парне хатӗрленӗ. Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн икӗ пайлӑ драма. 100 ҫул каялла пӗрремӗш чӑваш спектаклӗ ҫак пьеса тӑрӑх лартнӑ пулнӑ. Максимов-Кошкинский хӑйӗн артисчӗсемпе пьесӑна тытнӑ та кашни пӗчӗкшерӗн-пӗчӗкшерӗн куҫарнӑ вӗсем. Паллах, вӑл куҫарӑвӗ сыхланса юлман, упранса юлман. Халӗ пире Антонов куҫарса панӑ версипе лартрӑмӑр пьесӑна. Унччен те лартнӑ пулнӑ, 20 ҫул каялла Николай Васильевич Корчаков лартнӑ пулнӑ ҫак чӑваш театрӗнче. Вӗсен хӑйсен майлӑ лартнӑ. Эп хам та унта вылянӑ, ну, массӑллӑ сценӑсенче. Ҫавӑнпа та мана ҫӑмӑлах пулмарӗ. Чи малтанах питӗ хӑраса ӳкрӗм, мӗншӗн тесессӗн хӑв вылянӑ. спектакльте ҫӗнӗрен урӑхла версипе лартма питӗ ҫӑмӑл мар. Вӑл чӑрмантарать чах пуҫра юлать темскерле. Тата унччен лартнӑ пулнӑ утмӑлмӗш ҫулсенче пулас, аллӑмӗш утмӑлмӗш ҫулсенче ларткаланӑ. Ҫӗнӗлле лартнӑ спектакле чӑваш юрри-ташшине нумай кӗртнӗ, кӑштах хальхи вӑхӑтпа ҫыхӑнтарнӑ. Ӗҫ-пуҫ ҫӑварни эрнипе Мӑнкун типпинче пулса иртет. Пуян ҫемьере ӳснӗ каччӑ мӑшӑрланнӑ хыҫҫӑн урӑх хӗре куҫ хывать, ашкӑнма пуҫлать. Арӑмпе упӑшки пӗрлешеҫҫӗ те ҫулталӑк пурӑнаҫҫӗ. Ҫулталӑкранах упӑшки тепӗр хӗрарӑма юратса пӑхать, килӗштерсе пӑрахать, пуҫне ҫухатать. Аскӑнчӑклӑх, эрех ӗҫни кӑштах пӗтерет пулӗ-ха. Анчах та каламасть хӑй авланнӑ пулнине. Чарусӑр арҫын мӑшӑрне этем вырӑнне хумасӑр айккинче тупнӑ ҫӗнӗ туйӑмсемпе савӑнма пуҫлать. Паянхи кунпа пурӑнакана ҫын сӑмахӗ те, пуласлӑх та шухӑшлаттармасть. Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн, Турӑ хушнӑ пек пурӑн тесе панӑ малтан Островский ҫак пьесӑна ят панӑ. Ҫӑмӑл пурнӑҫпа пурӑнса мӗн патне илсе ҫитерет тесе каласшӑн пуль эпир спектакльпе, хамӑр спектакльпе. Икӗ пайлӑ драма куракана ҫемьери тӑнӑҫлӑха упрама вӗрентет. Сцена ҫинче тарӑхупа пӗрлех юрӑ-ташӑ, юрату хуҫаланать. Спектакле Лолита Чекушкина пухса хатӗрленӗ кӗвӗсемпе тата Светлана Зверева художник ӗҫӗсемпе илемлетнӗ. Декораци те пӗр самантрах улшӑнса урӑх лару-тӑрӑва илсе ҫитерет. Чи пахи, паллах, артистсен ӑсталӑхӗ. Камсем выляҫҫӗ тӗп рольте Сергей Павлов, Анна Кудряшова, Оксана Драгунова, Надежда Зубкова, Геннадий Медведев, Аркадий Андреев, Александра Зайцева, Василиса Петрова, Николай Сергеев, Александр Кураков тата нумай-нумай ытти артистсем. Маслӑ сценӑсем театр спектакльте питӗ нумай ҫавӑнпа та ҫур труппа кунта ӗҫлет, ҫак спектакльте вылять. Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн спектакле ҫывӑх вӑхӑтрах пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче тепӗр хут лартаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Константин Козлов. Паян физкультурӑпа спорт министерствин пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Чебоксары арена пӑр керменӗнче иртнӗ коллеги ларӑвӗнче ҫавӑн пекех кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Иртнӗ ҫул ҫынсен сывлӑхне ҫирӗплетмелли тата спорта аталантармалли республика программине пӗр миллиард тенкӗ хывнӑ. Ҫакӑ спортпа туслӑ ҫынсен йышне 40 процента ҫитерме тата ӑста спортсменсене хатӗрлеме пулӑшнӑ. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командисене 23 спорт енӗпе Чӑваш Енри 175 спортсмен кӗнӗ. Ҫак ӗҫре районти спорт шкулӗсемпе физкультура керменӗсен тӳпи пысӑк. Вӗсен йышӗнче Елчӗкри Ардалион Игнатьев ячӗпе хисепленекен спорт шкулне палӑртмалла. Вӑл пиллӗкмӗш ҫул чи лайӑх ӗҫлекенсен учрежденисен йышӗнче. Тренерский преподавательский состав, физкультура учителӗсем, район администраци пулӑшнипе эпир тӑрӑшса ӗҫленипе ҫак пиллӗкмӗш ҫул подряд пӗрремӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Ну и каласа хӑвармалла, пирӗн вӗренсе тухнӑ учениксем халӗ вӗсем училище олимпийского резервӗсенче вӗренеҫҫӗ. Кандидат спорт мастерӗн нормативӗсене тултараҫҫӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ Раҫҫей, Европа, мира таранччен шайӗнчи соревнованисенче ҫӳреҫҫӗ, вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Пирӗн спорт шкулне вӗсем ялан манмаҫҫӗ, килеҫҫӗ, ялан хамӑрпа туслӑ, тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ. Ҫавне пысӑк тав сӑмахӗ каласа парасшӑн. Ларура спорт темипе ӗҫлекен журналистсене те палӑртрӗҫ. Министерство парнисене пирӗн ӗҫтешсем Вячеслав Ильинпа Виктор Вавилкин тата Надежда Степанова тивӗҫрӗҫ. Ҫакӑнпа кӑларма вӗҫлетпӗр. Тавах пирӗнпе пӗрле пулнишӗн эфирта тӗл пуличчен.